Governu liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária organiza workshop kona-ba atualiza progresu servisu ba programa komunitáriu ba tinan 2024 to'o tinan 2025. Atividade workshop ne'e realiza iha Salaun Esperansa Elemloi, Dili, tersa-feira ne'e. Diretór Jerál Dezenvolvimentu Rurál, Filipe Cardoso Vieira hateten, Diresaun Rurál atualiza progresu servisu programa arrebentasaun komunitáriu, hodi define pasu sira ne'ebé bele kontribui hodi mellora no dezenvolve progresu servisu. Nune'e liuhusi workshop ida-ne'e, bele halo avaliasaun ba progresu servisu, no define planu servisu ne'ebé sei implementa iha fulan sira tuirmai. Hosi Diresaun Nasionál Inovasaun, Promosaun Kapasitasaun, ne'e pertense tuteladu ba iha Diresaun Jerál Agrikultura ida, hodi bele atualiza sá servisu maka ita atinje ona, hodi define pasu sira ne'ebé maka atu kontribui hodi mellora no dezenvolve ka aselera servisu sira ne'ebé presiza duni ka atu aselera. Ne'e maka objetivu hosi reuniaun ka konvokatória ida ohin. Nu'udar enkontru traballu ida internál do Diresaun Jerál Dezenvolvimentu Rurál hamutuk ho ninia ekipa tomak para atu bele avalia progresu de servisu no define planu ne'ebé maka atu implementa nu'udar asaun servisu ba semana ka ou fulan tuirmai. Ne'e maka objetivu. Hanesan ita hotu hatene, iha mandatu nonu governu, maka hamoris ministériu ida naran Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária. Tanba ne'e iha Orsamentu Jerál do Estadu 2020-24, Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, liuhusi Diresaun Jerál Dezenvolvimentu Rurál, define programa ida naran Programa Revitalizasaun Komunitária, ne'ebé programa ne'e rasik utiliza liñas rubrikas orsamentu, ka kategoria orsamentu mai hosi transferénsias públikas. Tanba ne'e iha 2020-24, kategoria transferénsias públikas ne'ebé mak prevee, ita utiliza orsamentu transferénsias públikas ida-ne'e hodi finansia atividades aldeias elijivel sira, iha 2024 ne'e, hamutuk ho aldeia 70. Hosi aldeia 70, utiliza subvensoens públikas ba kada aldeia, por tékniku ne'e ita estabelese Sentru Dezenvolvimentu Aldeia, bazeia ba dekretu-lei de Programa Revitalizasaun iha númeru 48. Tanba ne'e aldeia elijivel 2024 ne'e rezulta ona atividades komunitárias hamutuk 382 atividades. Ne'e. Enkuantu Koordenadór Munisípiu Bobonaro, Bernardo da Costa Belo dehan, liuhusi semináriu ida-ne'e fó oportunidade di'ak ba sira oinsá mak bele implementa programa servisu ministériu nian. Ya, obrigadu. Ita iha Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, ita hala'o ita-nia atividade ne'e. Ita hatene katak ministériu ne'e foin eziste, foin iha nonu governu nia tempu. Ita implementa programa ne'e iha tinan kotuk. Iha fulan Juni 2024, ita hahú ita-nia programa, ita-nia servisu Ministériu Dezenvolvimentu Rurál nian ne'ebá. Depois ita-nia ministériu ne'e halai liu kona-ba programa revitalizasaun komunitária. Revitalizasaun komunitária ne'e ita halo atividade, multi atividade. Hanesan rekursu sira ne'ebé maka, rekursu potensiál sidade ne'ebé maka iha munisípiu Bobonaro ne'e ita bele dezenvolve. Ne'ebé agora ne'ebá hanesan ita halo pekuária, ita halo akuakultura, ita mós halo hortikultura integradu, ita mós halo kafetaria integradu, ita mós halo hanesan hakiak sira-ne'e hotu-hotu iha tiha ona. No mós sira-nia servisu rezultadu atinje ne'ebé mak agora iha tiha ona ne'ebá, kuaze grupu hotu-hotu ita implementa iha administrasaun. Ita uza orsamentu 430.000. Maibé ohin loron sira-nia rendimentu hotu-hotu fila fila mai fali tiha ona, tama fila fali. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.